5 чыл мының алнында Таштып аалда чуртапчатхан Амзараковтар сӧбірезі крестьян-фермер хонин тӧстеп, хой ӧскірерге чарадыбысхан. Килістіре чир Асхыс паза Таштып аймахтарының хырығларында, Сарығлар аалы хыринда табылған. Че ахча чох тоғыс пастирға ойлаан нимес. Сағынған сағысты толдырарға республиканың аал хони министерствозы иртірчеткен гранттар марии оңдай пирген. Амзараковтар чиңісчілер санында адалғаннар. Оларға сыйыхха килкім ахча пирілген. Грант ахчадаң піс прай хойлар алғабыс. Ну, вот, и ол позыбыстың полған хойлар, и грант пирген ахчанаң прай хойлар алғабыс. И ол аннаң сығара, вот, мында позын хой читіріп алғабыс. Пӱӱн ӧӧрде 1000-ға чағын пас, пу санға хурағаннар кірібӧкче. Пастағы халығлар итчеткен фермерлерге азахха турып аларға оой ла полбаан. Мал азығын пилетирге, техника аларға ахча кирек. Тоғыс парыстығ поларына 3 чыл парыбысхан. Ахча ит сатханнаң на кірче. Тӧк тӱзең, уғаа ниик палалча. Амғы туста аны Хара Тастағы пір тоғыс пірігізі ле тӧзек частых идерге алча. Ағаа хоза хайзы кізілер ниме-ноолар палғирға кирексіпчелер. Мының алнындағы чіли кис ӧдіктер пу чағында иділбинче. Пір хойны хырыххан ӱчӱн 70 салковай тӧлеп саларға кирек. Алылған тӧк тӱзең иң кӧп 40 салковайға палалча. Фермер парыс алардаң ӱрее кірче. Пу наада Ағбанда ирткен наука-практикалығ конференцияда ніске тӱктіг хойлар тудып пастирдаңар чоох кӧдірілген. Советский времяда прай хойлар тонкорунный полған. И прай совхозтар миллионерлер полған тӱктің ӱчӱн. Тӱк аарлығ полған. Ам кӧребіс, цена тӱктің аарлығ полза, хойлар, может, и тонкорунныйға переходить поларбыс. Анзын ам кӧрінер, сағынарға кирек, хайди чахсы. Пу тусха Андрей Амзараков тоғыс оңдайын чахсы сизініп алды. Ніске тӱктіг хойлар тудып пастаза, мал санын ікінҷі хати хызырыбызарға чарир. Азынада сананыс хоостыра парыс ахчазы амғыдаң асхынах кірбеске кирек. Садығға ит, тӱк парар, хой терізі дее аарлығ полғадығ. Республика синінде пу чӧрім алғым пар сыхса, фермерлерге ахчалығ полызығ пирілер. Сағам за фермернің ӧӧн сағысыразы хазаа хахпахтарына тыхтап, килер хысха азых читкіҷе пилетіп аларға.